Mêşa hingiv erê mirov lê mere mêşek biçûk e lê îşekî pir mezin dike bi hevgirtin û dinya ku heye wilo sîstem sîstemek wilo dirust. Berê temaşevanê hêja îro xelekek nû ji xelekê bernameya bi kurdî. Îro ro me ser mêja hingiv biştexilin. Berê em dest pê bikin me pirsekê bilo biçûk ji we bikin me dawê xelekê me bersivayê bidin. Çend rengê hingiv hene? Yani ne reng yani ne spî û roşîn na yani wek hingivê rişrişkê yan hingivê pembo yan hingivê xuşûlê tiştê wilo yani. Û got ser mêja hingiv biştexilin bê çawa jiyan dike tena xwe jiyan dike nav koma jiyan dike berê yani her kes nas dikin nav koma jiyan dike di kawaran de û kawaran navbera 50,000 heta 60,000 mêşa hingiv tê de hene û carna dike 80,000 jî ku amûrên civaka mêşa hingiv ku bi çi pêk tê her kawarek mêşê hingiv şajinek heye ya melîke û bi sedan mêşên nêr hene û bi hezaran mêşên mê hene. Ku amûrên melîke ya şajin ku çi karî dike karê wê tenê hêka dike û temenê wê ji du sal heta pênc sala dûm dike û jiyana xwe di gişî de navbera milyonek heta du milyon hêka dike. Lê şahjin ya melîke karê wê ne tenê hêka dike. Madakê davêje bi bêhne go wê di madahanê mêşên me tên li ser melîkê dibalêsin û ma dihêle ku ew mêşana hêka nekin bi vê riyê melîke dihêle ew tenê bibîne melîkên nuh çênebin pişa wê ne. Lê wexta melîka mêşa hingiv pîr dibe ew madên kêm davêjin nema dikare hewqasî bavêje û ev tişt dihêle ku mêşên hingiv melîkakên nuh çêkin û ew melîke hîn nezewicî. Piştî ku zewac çêdibe mêşên hingiv ew melîka pîr dikujin ji bo ku melîkak neh çêbibe û jiyana wan berdewam bike ser tiştekî, ser riyekê. Ku em werin beşê didwa ji kawarê ku ew jî mêşa hingiv a mê ye ku ew karker e ku di dinyaya mêşa hingiv de jin karker in ne mêr. Yani mêr ti giringkiya wî tune yî bes zewacê dikin piştî zewacê hem dimire yan ê ku mane bera wa didin. Yani ti karê mêra tune yî bixwin vexwin razin hew ev îşê we. Ji bo wilo mêşên hingiv ê jin bera wa didin gelek cara. Û mêşa hingiv a me zimanek wê dirêj heye ku ew ziman dihêle bi barên mezin ji şerbeta kulîlka rajê her du nigê wê dawî heba rajê ji gulekê heta gulekê yan kulîlek heta kulîlekê ku mirov jê dibêje zewaca navbera kulîlka kulîlekê heta kulîlkê ji bo ew kulîlk bêtir çêbibin bêtir geş dibin. Berhema wa kulîlka bêtir dibe û mêşa hingiv a mê jiyana wê ji navbera pênc hefta heta şeş hefta û di jiyana xwe de gişî de 12 kevçî ji hingiv tenê çêdike. Ew çêdike û em jî dixwin. Û di nava mêşê hingivê mê, mêşên hingivên hene taybet îşê wa ku derkevin li kulîlka cê kulîlka bigerin û cê gula bigerin û bexçê herî baş bigerin, du de vedigerin. Çawa pêşwa dikin? Wek dîlanekê dikin, dirû tên û hereketina çê dikin heta ku pêşwa dikin wek ku vîdeo hûn dibînin û piştî wê mêşê din nas dikin cê kulîlka û cê gula û dirin ji wir şerbeta gula tînin ji bo ku pê hingiv çêkin. Û wek ku her kes zane mêşa hingiv her mêşek hingiv çekek wê heye ku ew çek derzîke di dawiya wê de ye ku wexta di metirsiyê de bi dijminê xwe ve dide û piştî wê dimire. Ku ew derzî ji canê wê derket mir. Û mêşa hingiv pênc çavê wê hene. Du çav di her du kêlekan e, ew jî her du çavê mezin in ku ji 69,000 perçên şeşkoşe pêk tên û li ser wî çavî wek mûyan hene, ew mûyana dihêle xurtbûna ba nas bike û ew çav bi taybetî wexta tu ji xewarê derdikeve bi kar tîne û pê de riyê dûr dibîne, tiştê dûr pê dibîne. Û li ser serê wê her sê çavê din hene ku ew çavana di hundirê kewarê bi kar tîne ku cê pê tiştê nêzîk dibîne, kar tîne ji bo ku cê şevreşê de bibîne. Û bersiva pirsa ku destpêka xelkê me got ji we re ji navbera 50 heta 350 reng ji hingiv hene. Û serê 30% ji xwarina me bi xêrka mêşê hingiv e ku mêşê hingiv tune be ew xwarin tune dibe. Wek sêvan, zeytûnan, firêz, enenas, xiyar, gêzer, pîvaz, şebeş û gelek tiştê din yani. Mêşa hingiv du baskê wê hene li jora wê ku dirêjeya 230 caran di saniyê de dirû tên. Û ev bû giyan dawiya xeleka xwe û dixwazim dawiya vê xelekê bi ayetek Quranî ez xelas bikim. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. إن في ذلك لآية.